Ондай ашып көрген емес. Мен шынымды айтсам, қаланы тазалағанмын. Өзімді ластауға тырысып, тырыспаймын. Сол, өзімді бірінші өзімді жинақ етіп жүремін. Енді тазалығымыз қаламыздың сақталуы үшін айналамыздың тазарғаны бәрі халқымыздың өзіне байланысты. Тазалап отырмасақ, тазалықты өзіміз сақтамасақ. Ең болын кешамыз бен, қазірден жұмыс істеп, абылай көрген емес. Іште таза болмайды айналайын. Тазалықты көп сүйетін адамбыз айналайын. Оның еш жоқ ешқандай. Кімге болса да тазалық жақсы ғой. Сен білесің, сен бір субботник па? Субботник керек қой, таза болған жақсы қала Атырау. Таза. Сенбілікке жұмыс бабымен, иә. Субботникке жоқ шықпаймын. Жалпы ол не үшін қажет? Тазалық үшін қажет деп ойлаймын, бірақ мен қолым тимейді целый день базарда. Тазалық бәріне керек қой негізі. Әркім өзінен бастау керек сияқты. Жоқ шықпаймын. Қаланың тазалығына өзіңіз қалай үлес қосып жатырсыз? Мен ба? Тұрған орнымды жақсы таза ұстаймын. Сол шығар. Өзім үйімнің айналасын тазалап ұстаймын әйтеуір. Содан басқаған. Иә. Жалпы ол керек деп ойлайсыз ба? Иә, керек. Не үшін керек? Тазалық үшін. Қаланың тазалығына өзіңіз қалай үлес қосып жатырсыз? Білмеймін. Керек қой әрине. Іші сыртта кілең. Ау. Не үшін қажет? Енді айналасы таза емес, терезеден алла лақтырып саған. Былай көзің түсіп кетеді қарасаң. Қаланы сатылғанда мен шынымды айтсам бес қыз жүрдім. Жоқ. Атырау таза болсын, таза болсын қала. Сен біл кезінде талай шықтық қой, мен 6 жыл болып пенсиядамын. Сен білігім үйімде енді. Қаланы тазалауға қалай үлес қосып жатырсыз? Мен бұл жердің адамымын.